Mae'n wythnos mentre cymdeithasol yr wythnos yma ar oen gwaith y gerwen gyda Organised Kaos, gyda Nicola Helmsy sy'n rhedeg Organised Kaos, a newydd droelio awr yma'n edrych ar bobl ifanc yn dysgu sgiliau syrcus o'n genfigennus iawn. So, o'n i moyn gofyn i chi sôn rhywbeth am beth mae Organised Kaos yn neud, Nicola? Wel, ni'n ysgol syrcus, ni'n ragor 6 diwrnod yr wythnos nawr. A dechreuais i'r cwmni achos oedd pobl ifanc lleol, ond nhw'n mynd i trwbl gyda'r heddlu, a dim byd yn nhw'n neud, so nhw'n achosi problemau yn y gymdeithas. Ond nhw'n fascinated gyda tân. So ni'n meddwl, os maen nhw'n moyn wario gyda tân, fi'n mynd i ddysgu nhw. A hynna ffordd dechreuais i'r cwmni. A wedyn erbyn nawr, mae dilad yn ni, fel o'n i'n gweud, ni'n ragor 8 diwrnod yr wythnos. So mae'r bwthi 200 o bobl ifanc yn dod trwyddo'r wythnos. A pwy yw'r bobl ifanc sy'n dod yma? Pwy chi'n cael trwy drysau? Maen nhw'n dod o bob man, ni gyda rhaid o'r Aberystwyth, o Naberth, o Castell Nedd, o Pen y Bont, mae rhaid yn dod o Gyfyrddin, o Cydweli, so maen nhw'n trefili... O bellter. A pam mae bod yn fenter cymdeithasol yn ei gwaniaeth i chi? Yn edrych ar unrhyw fath arall y fenter? Fi'n credu os byddwn ni wedi bod yn elusen, yn gwmni newid, beth fi'n trefnu gyda Organised Kaos, fi moyn creu cyfleoedd i pobl ifanc, a fi moyn i nhw newid ffordd maen nhw'n meddwl amdano pethau. A byw yn y cymoedd, mae lot fwy o pobl, maen nhw'n cael trafferth yn cael gwaith. So beth o'n i moyn neud gyda'r fenter oedd cael nhw fi mas a dechrau wylo am gwaith. Os byddwn ni'n elusen, mi hwnna'n newid dim byd ffordd maen nhw'n meddwl amdano hunain a gwaith. Ond nawr, mae crowd yn ni o bobl sy'n digon hapus i fi mas, i mynd jyglo ar y strydoedd, neu wneud gwaith i jyst codi twy bach o arian. So, fi'n credu mae bod yn menter cymdeithasol, mae fe'n rhoi hyder i nhw i ffeindio gwaith a symud mlaen gyda bywydau nhw. A fi'n gweld faint o waith ych chi'n neud yma. Beth mae fel yn rhedeg menter cymdeithasol? Mae fe'n peth fabulous i wneud, mae lot o waith i wneud. Mae byth digon o arian dyn ni'n neud beth ni moyn. So ni'n ffindio mae un person yn neud bosti 6 swydd. Ond mae fe'n cadw fi'n hapus. Ond mae gennych chi'r passion i wneud e hefyd? Mae rhaid cael y passion i wneud e, achos bydde dim passion dy fi'n wneud hwn, bydde neb yn wneud e. Mae fe'n gwaith caled, ond ar diwedd y dydd, unwaith ni'n ffindio llwyddiant, a ni'n gweld pobl ifanc yn symud mlaen gyda'r bywydau nhw, mae fe'n wneud fi'n hapus. Wel, diolch chi'n adael i ddod heno a mwynhau'r awr gyda chi hynna, llongyfarchiadau chi a popeth chi'n neud. Diolch yn fawr.